Komrat kasabanın panayırında meyva fidannarını hem gümeleri başladılar satmaa. Satıcıların laflarına görä, paalar bıldırkı uurda kaldılar. Satın alannarın da sayısı iisilmedi, çünkü şindi maasus ekmäk sezonu. Paa kaldı hep o uurda, ama paa, sayêrım, iisik, lääzım taa paalı olsun. Zerä üç yıl büüdersin. Gümelär 20, fidannar 30 ley. Alêrlar, lääzım ekmää şindi ilkyaz. İnsannar kendi sırasında söleerlär, ani ilkyaz işleri harmannarda başladı, da lääzım nesä ekmää, ki toprak boş kalmasın. Satın alannarın bir payı sayêr, ani paa üüsek, kimisi dä yakışıklı. Они очень хорошие. Onnar pek ii, beenerim onnardan almaa. Paa da ii, bakarak geçän kuraklık yılına, paa ii. С прошлым годом, как сухо было, то в этом году цена нормальная. Очень высокий. По сравнению, как не было в прошлом году урожайный год. Pek büük paa, bakarak, ani geçän yıl yoktu bereket, da pensiya pek küçük, kazanç parası da, insan işlämedi kovid için, pek paalı. Da diil belli tutulaceklar mı? Pek gücenikliyiz, ani onnarın işi dä büüktü, ama paalar da üüsek. Nicä dooru ayırmaa fidancıı hem dikmää onu tutulsun deyni, bilerlär diil sade satıcılar, ama satın alannar da. Сажается саженец, правильно обрезаются корни по чуть-чуть. Dikmää deyni fidancıı lääzım dooru kırkmaa kökünü. Da ekiler kalirovkayadan, bu tarafından ülen tarafına. Dikiler da toomnar şiştiynän kırkılêr, ki fidan dallansın dooru. Ejevika ekeriz derin, te görüner nicä eni kök kolverer, o dikiler derincä, da sulêrsınız onu pek sık, pek sık. Diil bir kerä diktiynän ilkyazın. И поливается очень часто, очень часто. Не один раз там, допустим, полил при посадке и всё. İlkyazın insannar tohumnarı satın alêrlar, ki vakıtçasına onnarı ekmää. Tükännerdä büük sıralar, satın alannar söleerlär, ani bir kerä aldıynan kaliteli tohumnarı bir tükändän, gelän sıraya genä bu satıcıya gelerlär. Несколько лет я беру отсюда, с одного магазина, постоянно. Bir-iki yıl alêrım buradan, bu tükändän, çotuk ta baalara deyni. Taa çok buradan alêrım. Paa yakışıklı, bakıncasına başka erlerä, burada taa ii. По сравнению с другими местами, естественно, лучше. Что продают, то и выходит. Обмана как такового у них покуда нету. Как дальше будет, время покажет. Ne satêrlar, o da çıkêr. Yalan onnarda yok. Nicä infläţiya, ölä dä paa. Bu satmak uuru. Petrol malı kalktı paada. Hepsi paalandı, iş yok. Taa ii olaydı ucuzlasın, ama bu olmayacek. Покуда устраивает, а дальше как будет? Желательно было бы дешевле, но наше государство это не предусматривает. Я в прошлом году как купила уже здесь, значит, я... Bän geçän yıl aldım burada, onun için bu yıl da geldim. Семена нужны. Дорогие, недорогие, нужно покупать. Toomnar lääzım, paalı diil paalı, lääzım almaa, brakmayacan eri ölä, nesä lääzım almaa. Lääzım patlacan, biber, hepsini alêrız. Satıcıların biri nışannêêr, ani bizim klimat uyêr, ki bu toomnarı ekmää, paa da kurêr 10 leydän taa zeedä. Himiya toomnarı hepsini aşırıdan alêrız. Bizdä bişey yapılmêêr, onun için paa da kalktı. Panayırda çekettilär satmaa zarzavat rasadaları. 10 parçacık için lääzım ödemää 8 ley. Bir patlacan ya da biber için, büük rasada için lääzım vermää 10 leydän taa zeedä. Bir hıyar rasada için 5 ley. Ama ne kadar kuvet hem para lääzım koymaa onu büütmää deyni, söleerlär satıcılar. 76 дней должен в земле лежать. Считайте. 76 gün lääzım erdä dursun. Baba mart ayında, çiçek ayında, sayın 2 ay. Bu yıl prost çıktı, yarısı büüdü, yarısı hiç çıkmadı. Dün 100 ley yaptım. Taa gitmeer, suuk, az alêrlar. Не берут, слабо пока. Холодно. Не оправдывает ни... İnsanın işinä görä paalar diil bizim. Lääzım olsun balans paada. Ama lääzım da alırsın. Если нужно, покупаем, что делать? Ekmäk zamanında satıcılar satêrlar 1000-dän zeedä fidancık hem rasada türlü çeşittä. Uzmannar nasaat ederlär ayırmaa maasuz te o çeşitleri, angıları bizim klimata hem topraa yakışêrlar. Hem hep ölä kullanmaa o beslämäk minerallarını, angıları zarar getirmeyeceklär topraa hem büümnerä. Zinaida Kanţa, Sergey Georgiev, Aleksey Görçu, GRT Haberlär.